Huriana ni asian ni tuhata masuhatta ma parminggota di bagasan obason tapuji tuhata marhite edde nomor 10 sada ayat sada rodi 2 ahama edde honoku. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni tod di perbadia, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumopalangi dohot tano. Amen. Asi maroham diau ale Jahuba, ay targogo doau, maras dorohaku dohot dagiku, alayang guau, tuho doau marhapurusan ale Jahuba nikudo, hodo de bataku, marguru tutangammu do akka parsoryoki, say palua maau siya tangan ni akka musuku, dohot siyan akka na mangalatongi au. Ale Jahoba, say unang pauraaw, ay hodo hujow, say palua maau marhite-hite hatigoran mo. Haleluya. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padomuhon jolma doho debata. Hupuji hami guarmi jala hujo hami mauliate tuho. Alani saluhu na binahen mi patupahon hanguluan nami. Say dongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong na tinaomu dohot hamati ammi. Asa warsako kami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami. Uhut madok mauliati tuho. Asa olo hami manghutot ko di hamatean. Ale Tuhan Yesus. Di ho matama puji-pujian. Di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu. Marhite mudarmu nabadiay. Olat non rodi saliling ni leleng na. Amen. Mari demahita sian buku edde nomor 322 ayat sada. Bagasan rohani
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton, patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jalat dang jadi sumanonmu, manangahan na di banu agijang, dohot na di banu tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobbaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gusto ture dalanna, ay hona uhum na do sogot akan namar sineang di goarna. Patik papaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di nonomari maulahamu nasa si ulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangabati hutam, ay di nonomari do di top padebata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana dari papituhoni, dibahini do ubahin na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan na ijala di parbadiai. Atong rap mangidugugo mahitasian tuhata, lao mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Tapuji tuhata marede mahitasian buku ede nomor 410 sada ayat 2. Tatopo timadosata tujulo ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulom, huhilala hami rikot do asiniroham, di saluhut hami halak perdosa. Alanido ubahin na hupaserep hami diri nami sadariod di julom, jala huparhatopot hami, tung najojo do hami manimbil sian akka dalammu nabadiai, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami ay dang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa, alay hamubaon ni rohana do, dilomo ni roham asa mangolu, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite panguluna sasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot ma asiniroham dihami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Musat piaka dolo jala humutal akarobian. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musa sianaho. Jala pada ni hadamyoku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapa madi debata na dikijang. Amen. Tapuji Tuhata mari de mahita sian buku ede nomor 210 ayat 2. Hatan itu hata epistel di minggu palmarum sadarion imanatar surat di Evangelium Matius 20 sada mamukasian ayat sada saat ro di ayat sia mar soring mahita majahasa. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi lao madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betpage. Mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Di nama lau mahamu tu sosor na di jolo munaan mamitor jupang hamu madisi tabat halode sada rab dohot anakna har-har malatugu hamu mai tuau. Jadi malotung ngadong namadok hatana tuhamu alusi hamu ma narikot doi dituhani dungi pitor luason nama. Alai masa pesi songoni asa jupang na hinatahon di panurirangi. Pabu hamu ma tu borusion idama naroma rajami manopotho nalabok rohana halode do hudulanna dohot anak ni halode boban. Dungi lauma akasiseani patupahon na didokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida ma halodei dohot anakna diapehon ma ulos nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Deba siana toropi pahembakon ulos nasida tu dalani. Na deba nari manalihi akarating ni hau jadi dipaserakon tusi. Alai sude na toropi akan adijolona nang namangihut sian pudipe mangolopolopon hosian na di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani hosian nama digijang. Ola ni ido sahakna martua do akan na tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhan tamare de hitasian buku ede nomor 716 ayat sada. Sakale Kuan sinondang tunaholomi Asa margo gomuse
pasu mabarmai. Ale Tuhanku patu pemaafkan pasu-pasu tunangan sudir. Tahatidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba ido ama pargogo na so hatudusan na tumapalangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai di mana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabias yato di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hawa pinorsilang. Natua tuba no atoru dung ditanom namula mangulu diari patuluhon namanaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahuba amanai pargogo naso hatudusani disima ibana pay mamulak sugod tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesaan di dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate. Dohot dihangoluan na surasuda. Amin. Amin. Horas madihita saluhut na manginang. Selamat hari Minggu, Mak. Hurian itu hata, tabegi majo jalata payutiu titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasta minggon. Minggu Palmarum 10 April 2022. Manang Minggu mare-mare. Topik, pinasupasu manaro di bagasan guarni Tuhani. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Warta umum na parjolo na sorang. Na di hari Sabtu 2 April 2022 di basa-basa tuhata dosa dadat dan boru di keluarganya mata Andri Hasudungan Simorakir tubuni inata Asni Boru Siregar maringanan di Jalan Bawal nomor 30 sektor Wonorejo. Hipas dodak danak nasorangi dohot natorasna. Nah di hari Kamis tanggal 7 April 2022 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga niamata El Tampu Bolon tubuh di inata T Boru Siahan Sian Jalan Kulim Gang Cemara sektor Padang Bulan Sada. Hipas dodak danaki dohot natorasna. Napaduahon ruasna tabba. Mamuka Minggu sadarion 10 April 2022 nunga masuk ruas ni huriata keluarga niamata naparjolo pandapotan hutagaol inatai tidur Anelia Boru Simarmata pindah sian HKBP Tangkerang Resok Tangkerang maringanan di Jalan Makmur nomor 3 Tangkerang Labuai sektor Pengayoman. Napaduahon Victor Henry Hutagaol inatai Angela Liana Boru Simajuntak pindah sian HKBP Tangkerang Resok Tangkerang maringanan di Jalan Makmur nomor 3 Tangkerang Labuai sektor Pengayoman. Napatuluhon berita TKX Saudi HKBP Pekanbaru pendaftaran murid baru TPA dan TKA TKB dibuka pada bulan April sampai Mei 2022 dari hari Senin, Jumat pada pukul 8 WIB. Biaya pendaftaran diskon 50%.
Adapun nomor yang bisa dihubungi Lestari Tampu Bolon dengan Tiur Simamora, nomor HP tertera. B. Suara Koinonia. Naparjolo Permingguan Sekolah Minggu. Minggu Sadarion 10 April 2022. Nama dohoti Permingguan Sekolah Minggu Ima Horong Batita dan Horong Sada. Batita sampai dengan balita kelas 1 sampai dengan kelas 2 SD. Perningotan Hari Hamamaten Tuhan Yesus 15 April 2022. Nama dohoti Permingguan Sekolah Minggu Ima Horong 2 dohot Horong Tolu, Manang kelas Tolu SD sampai dengan SMP. Perningotan Haheon Tuhan Yesus di hari Minggu 17 April 2022 di Gerejaon di Pasahat Huria do bingkisan Paskah Sekolah Minggu. Akan nasoman dohoti Permingguan Sekolah Minggu di gereja Manang live streaming di Pasahat do bingkisani secara drive-thru mulai pukul 8 sampai 10 WIB di gedung Sekolah Minggu. Nama dohoti Permingguan Sekolah Minggu tanggal 17 April 2022 Ima Horong Batita dan Horong Sada. Manang Batita sampai dengan balita kelas 1 sampai dengan kelas 2 SD. Napa duahon padidion nama dia. Minggu Sadarion 10 April 2022 di Patupado padidion nama dia di Huriat Taon. Torop nina tardidi poso-poso onom halak. Bawa tolu halak, boru tolu halak. Napa toluhon lansia. Di hari Selasa 12 April 2022 di Patupado senam osteoporosis lansia pukul 7 WIB di Jolo di gereja memakai baju olahraga warna biru. Napa paton pertanyaan pasion. Mamuka di hari Selasa sampai dengan Kamis 12 sampai dengan 14 April 2022 pukul 19 WIB di Patupa Huria do pertanyaan pasion di gereja Riama Rohata Madohoti pertanyaan pasioni. Napa limahon perningotan Hamamaten Tuhan Yesus di hari Jumat 15 April 2022 perningotan Hamamaten Tuhan Yesus. Permingguan mamuka sian pukul 7 WIB, pukul sia pukul 11.30 WIB, dohot 10 WIB, laos di Patupado Ulaun Nabadia. Permingguan ni remaja digabung di gereja. Napaonopon Ulaun Nahohom. Di hari Jumat 15 April 2022 punguan Nahohom manang perningotan Hamamaten Tuhan Yesus pukul 14 WIB. Napapituhon buha-buha ijuk. Di hari Minggu 17 April 2022 di pukul 5 WIB Tapatupa do perningotan Haheon Tuhan Yesus manang buha-buha ijuk inganan di gereja. Napawaluhon pesta parjolo perningotan Haheon Tuhan Yesus. Di hari Minggu 17 April 2022 pesta parjolo perningotan Haheon Tuhan Yesus. Papungu pilihan padua dohita tujolo pilihan tu kategorial perempuan HKBP. Napasiahon pesta paduahon perningotan Haheon Tuhan Yesus. Di hari Senin 10 April 2022 pesta paduahon perningotan Haheon Tuhan Yesus masuk pukul 10 WIB. Papungu pilihan paduahon dohita tujolo pilihan tu diakoni sosial HKBP manang bakti pasca Caritas Emergensi. Napasapuluhon pangapulion. Minggu Sadarion 10 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado pangapulion tu keluarga ni Opung Sonia Hutapea boru panggabean almarhum Jalan Sido Mulyo sektor Padang Bulan 2 niuluhon niamata padita Maston BS Hutasoit STH Riama Ro sektor Padang Bulan 2 tu pangapulioni. 10 sada pilihan tu pembangunan. Di hari Minggu 17 April 2022 papungu pilihan padua dohita pilihan tu pembangunan. 12 panitia perayaan pesta perheheon perempuan. Perlombaan khotbah Minggu 10 April 2022. Kriteria perlombaan. A. Durasi khotbah mulai doa pembuka sampai penutup. Maksimal 15 menit. B. Muatan menang isi inti khotbah
sesuai dengan tema yang memotivasi supaya hidup dalam kesehatan yang berdasarkan dari Filipi 2 ayat 2. C. Intonasi. D. Mimik manang ekspresi. E. Penampilan. Peserta terdiri dari 1 orang dan tidak sintua perempuan. Perlombaan merangkai bunga altar. Kriteria penilaian: kebersihan, kerapian, kerjasama, teknik merangkai, bentuk, keserasian, bahan dan alat. A. Perlombaan diadakan pada tanggal 16 April 2022 jam 14 WIB di Sopogodang. B. Lama perlombaan selama 1 jam. C. Peserta tiap sektor terdiri dari 3 orang. D. Peserta saat ini tidak berprofesi sebagai pendekor bunga. E. Perlombaan menggunakan bunga hidup dengan budget 200.000 kecuali bunga dan daun dipetik dari halaman rumah tidak diperhitungkan. F. Seluruh perlengkapan dipersiapkan oleh sektor masing-masing. G. Hanya merangkai 1 pot bunga untuk altar yang di tengah. H. Setiap peserta mencantumkan daftar harga pembelian perlengkapan. Pesta Puncak Parahyangan Parupun HKBP Pekanbaru. Di hari Minggu 17 April 2022 pukul 10.30 WIB digabung do permingguan di Sopogodang, Makalason Pesta Puncak Parahyangan Parupun HKBP Pekanbaru. Dihirim roha do ria hita ruas sian sude sektor mambuan silua do silua pribadi. Napa 10 paton PHDI na gabungan. Di hari Senin 12 April 2022 di Patupado PHDI na gabungan masuk pukul 16 WIB inganan di gereja Sudema Ina Huria Rotu PHD. Tik-tik tambahan. Namoding. Sabtu tanggal sia April 2022 nunga jumolo moding amata Amrin James Perningotan Sinaga umur 52 tahun. Di Patupado permingguan di bagas ni keluarga na manguluhon inata Diakones Rusliana Boru Hutapea masuk pukul 10.30 WIB. Nasogot tanggal 10 April 2022 nunga jumolo marujungolo ni inata Sondang Tiur Boru Panjaitan umur 63 tahun. Hinabaluhon niamata P Simbolon alamat Jalan Dharma Bakti Gang Sidomukti nomor 6 sektor Labu Baru Barat. Permingguan di Patupa pukul 11 di Jabuni keluarga na marhabot ni roha niuluhon niamata Pandita Maston Hutasoit. Suara diakonia. Parhalado HKBP Pekanbaru pasaton selamat ulang tahun tusude ruas ni Huria na marulang tahun hatu tubuh dohot parbogason pardonga Sarepion siat tanggal 10 sampai dengan 9 April 2022. Tajahama Pesalmen 120 sia ayat 14. Madok mauliate maahu tuho ala ni surung ni pambahinanmu diau na sumurung do aka jadi-jadianmu jala takasi tutudoi di tadarohakku. Tatangnya kemar was ni huriat tanamar sahid na di rumah sakit dohon na di Jabu songon natar surat di tiktingon anggiat man di daun itu hata parsahiton ni ruas ni huriat tanata holongi tikting keuangan tajahama di tikting ni huriat ta soni ma tikting di minggu tasadarion tuhat tama nama masu-masu hita salut na. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 217 ayat sada dohot ayat 2.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Di hamamanami dohot yanami hatai di bata nagabi bohalta di minggu palmarum sadarion adorang sosahat kita tu parningota di hamati di Tuhan Yesus Kristus ima natar surat di pesalmen bidu 110 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sia sonon marilot disi taja habima di bagasan rohat taganub ukap hamuma diau akabahal ni hati koran asa hubungoti akai lahu mamuji Jehovah oddo bahan ni Jehovah bongotan ni akapartigor doi sogot madok mauliati ma'au diho ala naung dia lusi ho au jala majadi hatu auku batu naung binolokon ni akapad de bagasi ima jadi batu parsuhi sia Jehovah doi masa halonganga doi anggo di matata ariodo na dijadihon ni Jehovah marolop-olop jala marlas ni rohama hita disi iali Jehovah say manupa maho iali Jehovah say homa mabahem majadi pinasupasu manaro marhiti-hiti kuar ni Jehovah hupasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jehovah Jehovah do di bata jala ibana manodangi hita tabatton hamuma akka pilihan pestai saat rodi akka taduk nilangkatan hodo di bataku jadi hodo pujioku ale di bataku say hodo pati bulokku madok mauliati mahamu di Jehovah ai pardingkan basa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai madok mauliati mahamu di Jehovah ai pardingkan basa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai ido anggo sahatna di hawa kamanami do hotianami akan natutuanami namarlas ni roha di minggu sadarion di minggu palmarum minggu mare-mare di piga-piga huria molo jupang minggu palmarum minggu mare-mare sai dibahed do di bagas joro di bata mare-mare jadi saya bahed dui di akka bangku-bangkuon dungi di jolo mare-mare patad dahon minggu minggu mare-mare minggu palmarum tu minggu naron nga bongot tuita tu minggu si taonon ni Tuhan Yesus jala minggu naro nunga di patu pahuriata pertanyaan pasion amanginang perlu dora sunggulon nami nak kita saluhut na pungu dison asa sudihi tamad dohoti pertanyaan pasioni nang pe adong do lewat live streaming alehu pikir duminggat do modo disok kita marpungu marsaor itap nawui anggo akan tutuanai mungkin ala mardala borgin dang tarbahin nabi ale anggo akan apo suhu pikir hami ikon di bagas jero omma tapatupa di batu bahuriat do tuluari tulu borgin pertanyaan pasioni imalah homar ningot si taonon ni Tuhan Yesus tuhau pinar silang na diguari dohot via dolorosa jala disima di cahahon jala tapai hut-hut perdalanan ni Tuhan Yesus
mulai ibana martangi yang di Getsemane, pasahat tu diri na tu adopan di debata, borat ni si taonon na depan di bana, pola ikon martangi yang ibana, jala di joy ibana, sisean na tului madongani ibana, asara martangi yang di Getsemane. Sahat rodi na ditakup ibana, jala mengadopi si taonon. Jala puncak ni parlingotani ima di punguan na ohom di hari Jumat na pinatuban di Huriata jam 2 banang jam 10 asa topet di jam 3 botari di sima hata nungatos hosana di pasaha di tonga-tonga ni Huriata alania manginang pos dorohanami ikko parsidohot tita maddohoti pertanyaan pasioni di tonga-tonga ni Huriata omma manungguli hita asa taingot pertanyaan pasioni amanginang molo Jepang minggu palmarum saya dibuat dos jamita pertanyaan manang jamita minggu alai di sadarion ima epistel di tonga-tonga ni Huriata manaringoti taringot habobogo ni Yesus tu Jerusalem jalaido epistel nakina tajaha di Matius 20 sada ayat sada sahatrodi ayat sia ditaringoti do disi bohado Yesus nakko tu Jerusalem mamongoti Jerusalem di paratangyangan nunga di jamitahon di tonga-tonga ni Huriata boha proses halo di na dipakai ni Yesus keledai yang dipakai Yesus memasuki kota Jerusalem bohado proses de di patoran nakin di epistali laho maho tuhutaan jala adong sada tabat di si halodi buak ma molo adong namanukuko dok ma na perlu dituhani doi na perlu dituhani doi amanginang siani boy berengota saluhut na adong di tonga-tonga ningoluta arta nata miliki itu adalah milik Tuhan dan Tuhan berhak untuk memakainya. Ala pasu-pasu yang dibatadui, jala dipaluas napuna haloi dui di lehon, jala ido dipakai. Yesus hudul di atas ni halode mamongoti huta Jerusalem asa tulus saluhut nasina kapan ni debata. Amanginang tabereng proses di nama mongoti Jerusalem Yesus disi di paimado Yesus akka torop halak jala dubongo Yesus di Jerusalem sudedo maswaraho madok Hosianna Hosianna di anak ni Raja Daud pina supasu manaro di bagasan Tuhani semua menyambut Yesus dengan menyatakan Hosanna bagi anak Raja Daud. Sudedo madok Hosianna Hosianna. Dada holan marsurak nasida madokon alai adong do nama buka pakaianna nama buka saledang nama meyakon saledangna pakaianna di dalam asa di dalam Yesus jala adong nama buat daun-daun hijau daun palma dihebakon di dalani songon penyambutan ni nasida tu Yesus songon penyambutan ni sada raja amanginang boasa songon ni penyambutan nasida ala dihiri pala Yahudi do hola Yesus mananaboy paluahon nasida sian pemerintahan Romawi hola Yesus manaboy paluahon nasida
sian jajahan Romawi. Ala nasida pada saat ini dijajah bangsa Romawi, bangsa Rom. Ido harapan nasida na ubalga, ido ubahe di nasida Hosianna di anak ni Raja Daud. Aledang sadia leleng yang manginang. Hata Hosianna di anak ni Raja Daud. Hosanna bagi anak Raja Daud itu tidak lama. Dan sadia lelengi di nasida. Berbalik do hata Hosianna gabe hata persilakum maibana, persilakum maibana, salibkan dia. Halak nama dok Hosianna, ido nama dok kon salibkan dia. Puasa masa alam memang kecewa do nasida, tertakut Yesus, manaun na hati Yesus. Ala motivasi nasida salah mamereng iso do Yesus. Dan ahola paluahon nasida sia tangan ni Raja Romawi, alai paluahon nasida sian hamatean, paluaho pertibion sian dosa jala ido na ubalga. Ido na dibuan ni Yesus. Ala nido amanginang di topik minggu sadarion didok disi pinasu-pasu manaro di bagasan gowarni Tuhani. Di pesalmen 110 sia sahat roe 20 siai. Pesalmen on Mazmur ini dinyanyikan ketiga orang Yahudi merayakan Paskah. Sudedo kita mamoto Paskah ima dirayaho di batu pahala Yahudi, hala Israel marningot na pinaluan ni batana sida sian perbudakan perhatobanan Mesir. Anani ganup tahun dung bukas na sida sia Mesir, dung dipalua sia perhatobanan Mesir, ganup tahun dipatupana sida do. Paskah parningotani. Jalidok akapade bisuk di perjanjian lama. Di pada nai baru Pesalmen 110 alwodo na di edeho Yesus adorang so ditakup ibana di Getsemane ditiki di patu pa Yesus perjamuan na parpudi rapdo kota kasisianna alanima manginang bohalo sikapta ahado na yung patupauta asa di pasu-pasu di batahita asa di pasu-pasu di batahita di parsaurata rapdoho di bata sudi doau prosia doau sudi hitan waing napungu di son rohita tu bagas joro di bataon asa di pasu-pasu di batangulukta ale bohado sungguh dia do motivasi ta bohado sikap ta laho manobot Tuhani laho bongot tu bahal ni Tuhani laho bongot tu bagas joro ni dibata ke pintu gerbang Allah didok diturpukon ukap hamuma diau akka bahal ni hati koran aha do sikap ta sungguh dia do sikap ta na parjolo didok diturpukon di bagasan haserepon di roha manopot bagas joro di bata di bagasan serep di roha hubuat dua hatanya di bata tarengok serep di roha jala kata kunci majalo pasu-pasu di bata di bagasan serep di roha na parjolo sahali sada Petrus 5 ayat onom didok halak na serep marroha ido dipatibbo debata orang yang rendah hati itu akan dimuliakan oleh Tuhan. Paduahon Jakobus 4 ayat onom didok
halak na serep maroha ido di pasu-pasu debata. Amang inang bahasa ko serep kita maroha. Bahasa ko serep kita di tonga-tonga ninggu tahun. Ala memang dangadong nabuy tapangasahod di tonga-tonga ninggu tahun. Dangadong nabuy tapangasahod di tonga-tonga ninggu tahun. Molo adong pedihita parabiton. Molo adong pedihita arta. Ikkoni ngotot tado. Jala ikut katidak konot tado. Pasu-pasu ni debatadui di tonga-tonga ninggu tahun. Para satu kinan dungu duon. Nuai kuriata berduka na budari amanginang rabdo ta kapagudan og tiki rabdo tamang situa sitopul rabdo tamang siahan di rumah sakit dohami lahu patoreho bakkeni in amang sinaga ala inang situa beboro si majutak lagi di Padang do rab dohot ibotokku si Jessica dohot anggikku si Jordan tak ada mamastihon taringot amang sinaga doktu amang situa sitopul ala ibana ma terdekat setujabuni inang boros 5 juta larikan bang ke rumah sakit pastikan dulu bang bawa dia ke rumah sakit terdekat pastikan dulu ala huboto sahid na jantung jala hiau manangakun na sila di bagasna aledung sahat di rumah sakit, telepon, udah bagaimana bang? Udah meninggal amang. Oke, amang tunggu di situ, kita akan persiapkan semuanya. Dokter inang baru 5 juta, inang tenang, inang ambil tiket, berangkat malam ini, tenang saja, amang kita akan layani dengan baik. Tahu basi dohot dinggan. Na king tabigi barita manugot marujunggulu inang burus pacaitan. Amang inang sadar atau tidak sadar kita hidup ini adalah sementara. Harta yang kita miliki hanya sementara. Molo anong petaro di kita, harta tanggudang itu hanya sementara dan kita akan tinggalkan kekuasaan yang kita miliki itu sementara. Jangan suka-suka dalam hidup ini. Molo adong jabatan di tonga-tonga di ngolom di jaloho unang marlomo-lomo ko. Serep maho di jabatan ini. Unang lomo-lomo. Porosia doau berujudo kita sudah. Legudang dohala na punya jabatan dia pakai mencari orang yang otoriter. Suka-sukanya semuanya. Tang peduli mana tu jol mana bagus. Moloti kina adong jabatan tatibo serep marohata. Alasal pudo saluhut nai. Dang adong nahot rodi saliling-liling na. Dang adong nahot rodi saliling-liling na. Molo malo behita. Molo pistar behita. Ingat itu juga akan berakhir. Mana nga penadong di kita. Ingat sal pudoi saluhutna. Manginang sahalak dongat agama Islam tetangga ni amangina budari do ibana tuau. Pak jam berapa ini meninggal? Mungkin sekitar jam 6 sore. Iya pak, tadi antara jam 2 atau jam 3 saya masih sapa dia naik sepeda motor pak.
Dan paling sedihnya manginang, paling sedihnya Jessica dan Jordan pikir bapaknya masih tidur. Lalu jam 6 dibangunkan, dihei-hei, "Pak bangun pak, bangun pak, udah maghrib." Alai dangadong bedi sahu madangaha. Dan inang boru si majuntak telepon saya dari Padang, "Amang, lihat dulu Amang, sudah tidak bernyawa lagi." Udah, iya inang, saya akan meluncur ke rumah inang. Alaihumo tulu daus ya garejot tu bang sinasida ku telepon Amang Stopul. Sekarang lihat dulu Amang Sinaga, sudah di sini kami Amang. Satu kidung nguluon, dang leling nguluon. Ala ni mana nga penadong dihit anuay, amanginang. Ikut dibaga sa serep ni roha do kita. Ikut serep do rohata. Halak na serep maroha, disido di batibo de bata. Molo dipakai Yesus halode, molo dipakai Yesus halode hudulanna, mamongoti Jerusalem, ipa tuduhon serep ni roha doi, ipa tuduhon Raja Hadameon di bana, patuduhon Hadameon. Haluaun nebonon ni Yesus dang marhite kekerasan. Ido ubay dang marhoda ibana. Ido ubay dang marhoda ibana. Dang roi ibana di bagasan kekerasan. Alai di bagasan serep ni roha do ibana. Di dalam kelemah lembutan, di dalam kerendahan hati. Yesus paluaho pertibion di bagasan serep ni roha, di bagasan kelembutan. Ido amanginang molo tapagi hutihut via dolorosai danganong nang gosak kababa hatani Yesus najuking. Alay labok do ibana mangalusi. Toho doho raja. Songon na do mido. Paduahon. Bohado asa di pasu-pasu di bata hita. Mamongoti bahalna. Mamongoti bagas jorona. Amanginang. Di sadatiki. Adong sadapat dita marjamita. Garejay pas songol gareja taon. Marsayap pas manutup minggu paditai tangiang pilihan Victor marika masarana tua-tua sian sayap di garejai roh tujulu tarsongo dapat ditai bahasa marika na tutua roh tujulu narohana aledang pola boy dok paditai ala neng manutup minggu ibana. Aledung sipul ditutup paditai minggui. Dogi dapat tepat ditai ma natutuai. Amang natutua. Bahasa nakin ditikilah manutup minggu. Mari kita amang tujolo. Dungi dot natutuai. Amang padita. Molo isap pingau. Dang sahat pasu-pasu ni paditai ni bana. Amangin ang sotong ron kamu tujolo ade. Sahat do pasu-pasu di. Alay ima pemahaman ni bana. Modo di samping ngau dang saha pasu-pasu ni paditai. Ido ibana roau tu bagas joro di bata. Laho majalo pasu-pasu di bata. Ido mabahin amanginang. Modo di bona pasugit. Boido halak nitiki marjamita. Gudang dua kada tua-tua lau tu duar marisap. Alai papungu pilihan rodo ibana. Jala dakya ditinggal ho ibana par mingguan. Molo so di jalo ibana pasu-pasu di par mingguani. Resmi jala sah ibana mar minggu. Molo jolo di jalo ibana pasu-pasu di par mingguani. Amanginang. Marhiti turpukot di dok. Bohado asa di pasu-pasu di batang guluta. Ikon marroha mau lihate.
madok mauliate tuadopan ni debata. Gudang naik kamulate honota. Tung mace gudang nata hamulate di tonga-tonga ningguru tahun. Di pangaramotion ni debata, di padonganion di debata, di gugu na pinasaha di debata di tonga-tonga ningguluta. Diaka pambaheran di debata na di luar ni pikirata. Di pemeliharaan di debata di tonga-tonga ningguluta. Boido tahilalahi tagai batu parsuhi. Batu parsuhi. I ala pabahenan di debata. Boido tahilala salilingon kita seperti difitnah orang, seperti dibuang orang. Songo batu nabi nolok koni, alai ditikina gawi batu parsuhi kita diangkat oleh Tuhan. Dipalua debata. Dang gogotai hola gugun di batadui alani mamanginang molo adong sia tonga-tongata sepertinya dia dihina oleh dunia ini, diremehkan oleh dunia ini. Ingat molo marhaposak kita tu adoban di bata, molo marsigatuk kita tu adoban di bata, kita Tuhan akan mengangkat kita gabe batu parsuhi. Songon dia di alaman ni Pamasmuri, songon dia di alaman ni bangsa Israel, songon Tuhan Yesus. Naso porsia halak tu ibana, dang porsia halak jahuri tu ibana, alai ibana do gawe batu parsuhi ima na menyatukan satu bangunan dengan bangunan yang lain. Ido batu parsuhi na menyatukan sada bangunan tu bangunan na asing. Karena itu batu parsuhi, batu penjuru, ima pasadahon. Yesus gabi batu parsuhi di kita. Yesus dona pada sadahu kita dohot debata. Yesus yang mendamaikan kita dengan Allah lewat kematiannya di kayu salib. Kata hom batu adobani debata. Dok matu adobani debata mau lihat ma Tuhan. Di pasu-pasum na pinasahat mo Tuhan, di parsaurata di bagas coro di bataon. Molorong hita tu bagas coro di bata, parpesal menom madokon. Mau lihat ma Tuhan, mau lihat ma Tuhan. Napatuluhod di dokon. Asa tarpasu-pasu nguluta, mamongoti bahal ni Jehovah, iko pasahatot tado. Pilihan, parbue ni haporos siaota. Ido di ayat na pada pulpitu honi pasaha pilihan amanginang porsia doau sudah hitan waing napungulison dinggat do pilihatta anno tapasahat. Mudah-mudahan maaf boy do dinggan pilihattai baru songonom mane baru hiat doon alai boy do burukon satokin molot dang dinggan hupasahat holak kugo buo pasahat ton naburukon alanima bohado pasahat to pilihan perlu doraon di piga-piga gereja nuaing asa unang digobu pilihan na ngai bahe be pabungu pilihan marhiti amplop dibagi amplop dipamasuk matu amplopi ipasaha may tuaro bay di bata ima dipakai asa unang digobu-gobu posrohak ko manginang dang persoala sadia pilihat tak endaklah upikir dogma ajaran nama dok dang boy di bereng tangga siamu na leon tahapirang dinggat dui ada dang polek ko digobu-gobu aso dang ibereng dongan niba sedia pilihan niba endaklah. Tuhan yang tahu. Jalata ingot mak persembahan ini adalah buah daripada iman. Perbu ini haprosyaukku do pilihaku. Dan persembahan tidak semuanya itu dengan materi. Dang sude pilihan ikom materi. Boy do moladong gogok kugogo hupasat. Sada nama balu di sada huria, di ibana tu guru huria, amang guru huria nami.
dangadong na boy hupasahat artaku tutuhani gabi peliaku alai na boy hupasahat gugok kuma au mapayaso gare jaon ganup hari Sabtu ima na boy hupasahat ima peliaku tu adoba di mata ima peliak taokku tu adoba di mata dan itu sah-sah saja. Bukan money oriented. Ndang. Aha mana bui tapasahat. Amang padita nami, amang guru nami dang adong na bui hubasahat. Ale adong do bungakku. Ima hubasahat tu pelehot tu adoba di debata di altari. Itu juga persembahan yang terbaik buat Tuhan. Alani tapasaha mapelihat tian non songotad dan iha porosiauta macai denggan situ tu denggam mata pasahati songotad dan iha porosiauta dinatora sudah terdidi buat amang inang yang orang tua kan menyerahkan anak kepada Tuhan lewat baptisan kudus. Yang pertama, ajarilah anak-anak agar dia punya karakter seperti Yesus. Karakter Yesus adalah rendah hati. Yang kedua, ajarilah mereka untuk bersyukur kepada Tuhan. Madok maulia itu robani debata. Dan yang terakhir, ajarilah mereka memberikan hidupnya menjadi persembahan yang terindah buat Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mauliati mali Tuhan nunga disungguli ho kami marhiti hatam. Asa terpasu-pasu kami manobot bahalmu. Asa di pasu-pasu ho ganup halak narotu bagas corom. Naik kami ali Tuhan di bagasan serep ni roha ala dangadong dahwagi cakuk kami manangaha. Mulu adong pedi kami arta, mulu adong pedi kami jabatan, mulu adong pedi kami hamuraon. Siak kodoi jala persato kina dosa luhut nai. Ajari mahami mamakke i gabi pasu-pasu tunahu maliang. Ajari mahami asa serep rohanami. Unang adong nang gosada margijang ni roha dia do pamuda badiai. Di sido ali Tuhan pasu-pasumu ngolu nami. Diajari hodo kami memengoti bagas corom madok mauliate tuho. Dia kesudi pabahenamu di tonga-tonga ni ngulu namion. Jala diajari hodo kami ali Tuhan. Pasahat pilihan nami nadumengkan tuaro pamuda badiai songon perbueni haporosiaon nami. Mauliate madiho pergugui ma keluarga namar sirang nuaing dohot nahina holongan na keluarga ni naposom ale Tuhan. Inang si tua be borosi majutang dohot keluarga ni amana amang nang pajatan nong cumbulo maru cunggolu pergugui masuk di keluarga na ditinggal kon na tua-tua nani haholongan di rohana sida asiroham Tuhan upasahat kami sude keluarga namar sitaonon dia pala detikion tiok mahami jama mahami saluhut namar pungu dison terpasu-pasu mahami Tuhan mulak sian baga corom ubah kami mapasu-pasu mi Tuhan las marohanami sonang marohanami mulak siap bagas corom tangihon mahami upasahat kami dak danak nanaing pasahat ton nami tuho lahu majalo padidion nabadia paloas manatoras nabagodang-goda kodak danaki di bagasan ajar doho podam asa mangulu di bagasan serep ni roha mangulu di bagasan roha nama dok mauliate jala pasahat ton guluna gabi pelian na mangulu tu ado pamuda badiai
padau sahid siak kami natoras nang dana naneng pasahaton nami tu homar hite pada dion nabadia tangi hom mahami Tuhan ului mahami hobar asini roham amin. Mari dema kita laus tapasahap mapeliat tanah muli tu adoba de bata. Nuaing masuk magita tu pada dia nabadia mari di maita sian buku di nomor 146 ayat sada dokot ayat dapat 2 hot.
Oh Yesus naik terdiri do poso poso sai rumah mengaligi uhud lanjao ibu anak torasa nasi David uso ainai pasatona odak dan aku. Martangi yang mahita alia manamina di Banu Agijang narodo hami tu jolom mabuana kadadana kon saya si maroham jalo mana sida gabi anak komu pasu jala pada gugoi mana sida mangyahi hangulu sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat dana sidionon tangio kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion nin nama doa kasisianna podai hamu masaluhut bangso Didi hamu mana sida tu bagasan kuar di bata ama dohot anak dohot tod di porbadia ajari hamu mana sida mangaradu di saluhut nahu to nahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal nias yang anon manangis na porosia dohot didi di dapotan hanguluan alai na soporosia hona uhum sogot tangion hamu ma dohot hatana tar surat di surat nisi Markus adong ma akadama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma loa samu ma akadana kiro tu au unang orai hamuna sida ai dia kasih songoni do harajau ni di banta na tuturo na hodokot tu kamu manang isepe anggo songo dana ibana majalo harajau ni di banta dang bongot ibana tu si dugi di haul makarat danaki dia peho matangan na tu nasida mamasu masu nasida nuaing hati dako kau majolo hapor siau tai rapma hamu madok. Atong alusiamu mahatanaw sukutonon na parjolo di bangido hamu nuaing didion akrat dana kontu bagasan ni nakina prosyaw muna. Napaduahon beha na olo do hamu mamudai anak kumunon asa diboto jala dihutun na sida hatay di bata. Napatuluhon na olo do hamu marsuru na sida tu gareja dohot tu parguruan ni Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat mana sida tu di bata marhite-hite padidion na badiai hudul mahamu Roma sasa keluarga tujolo mabuat dana nanaing di pasahat tu di bata marhite padidion na badia. Ale Gabriel Yosef Arya Nabi Tubulu Budi di bahotu bagasan goar di bata ama dohot
bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramu di debata maho dia pokot montu bagasan harajaun debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Nathanael Elvano Situmorang. Budi di bawah tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni tu di perbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho dia bokat montu bagasan arajaun di bata rodi saleleng di lelengna. Amin. Diantar agak basah tangan. Rahel Kimura Lagerta. Ale Rahel Kimora Lagerta Silaban. Budi di bawah tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho dia bawat montu bagasan arajaun di bata rodi saleleng di lelengna. Amin. Ya. Agak basah. Ale Chloe Hadina Hitaida Huta Barat. Budi di maho tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho dia bokot montu bagasan arajaun di bata rodi saleleng di lelengna. Amin. Thank you, Ma. Siapa yang pertama? Devona. Ale Dek Jeremia Utabea. Budi di bawah tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho dia bawat tu bagasan arajaun di bata rodi saleleng di lelengna. Amin. Ale Devona Grace Briella Boru Tabea. Budi di maho tu bagasan guar di bata ama. Dohot tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar di tod di perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho dia bokot montu bagasan arajaun di bata rodi saleleng di lelengna. Amin.
jongjong mahamu natoras naong pasahat kayanakon tuaro badi bata marhiti padirion nabadia martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ahu pasahat tami akadat dan akot tuho. Jana di jakoko na sida gabi anak kamu marhiti-hiti pada dion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panian di hagulua saliling-liling na. Asimaroham doho dia akan atoras dan akon. Sai pargugoi jala ajari mana sida manugunugu dan akot tuho. Asarap na sida taruli diaka artani harajaonmu. Amin. Mari dibahita sebuku di 145 ayat sada lau serima hamu jongjong saluhudna. 145 ayat sada. Datangnya koma pilih nada pasah tu aroban dibata tabuduk memarohat tamartang yang mahita. Ali dibata amana mina di benua gijang hodo hararuan salut sileo leho naring kadoho nasa ulibasa na moliutus. Upasah taimnya sian leho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi wap nahutus di jolom pasu mai jalaramoti. Asahu para siak kami pilihan non pati bunuh rajo muri tonga-tonga ni guriam doho di portibion. Buhai marohan nami marhiti hiti todim. Assalamu tadahami kudang nisileo leho mitu hami. Assalam girgir hai madok mauliati tuho marhite hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dile homi manami dan di benua gijang saya binar badia makuar musara maharajon musesaut malamun ruham di benua tuhun songon di benua gijang lehon matu kami saro nangoluan siapa arise sama dosa nami songon panesanami di dosa di dongan nomor dosa tuhami una kami tugion tu pangujunan palu amahami sian pangako.
Mulak mahamu di bagas sandabe dohot las niroha jalau hamu pasu-pasu senamat dari bata. Di pasu-pasu jala dari ramu di Tuhan de bata mahamu. Di soda ke Tuhan de bata buina Tuhamu jala asi marohana bida kamu. Di dopa ke Tuhan de bata buina Tuhamu jala di pasar ma damena tu to di bonabe. Amin. Amin. Selamat hari Minggu mari kita Tuhan taman amat dongani masuk kita saluhutna. Buat seluruh orang tua yang kalau mau foto dengan pendeta boleh kita antri aja boleh satu-satu.